Then tabwera nabwera matu 9 napeza kuti waja sana bwere nthawi imeneyo inali yoti diesel anayamba kumavutavuta ndi petrol ndine nasamba tatero natuluka tatuluka pobwera iwaja nafusa kudapita kuti atuluka nde anandiimbira fona muli kuti ndinauza ndili mtown zandu kubwera mtown momwemo bwanje mwenda pasi nauza ya basi mangufuna kuongola miyendo ndi anabwera mtown amazagula ma vegetables ndi zina zotero atabwera ananduza kuti tiye ndikutengeni nananitenga tinatengana basi kumapita ku nyumba tafika ku nyumba nthawi imene amapita iwo kwakathamanga foni yawo inali ku silent nditi anaphika zakudya atamaliza kuphika zakudya tinadya bwinobwino tinakhala kumacheza kenako chamma 4 ngati sali ma 5 anakuti foni yanga chibwerere ino kumene ndinapita kuthamanga kudya sikuita naye ndi mwana wanga nautano ndaiona ili kuchipinda atakatenga mwana uja anapeza kuti panali missed call yes the late Sambalupa anaimba mwina kafolo nde iwa janada amandiimbira bwana ndada ayimbireni ataimbira nafuso anauza da muli kuti musakuyankha foni ndili kunyumba nango ndili kunyumba ndakutani makuimbirani kuti mawa tipite tikatenge maliro alafu ndakuti tikatenga maliro kuti ndakuti aku Blantyre ndakuti wachabwino munduza ndeya kuti afoni jamandiimbira kuti tikatenge maliro alafu kuti maliro alafu ali ku Blantyre then ine nauza daye ali ku Blantyre apita ku Blantyre sana ndana malira kulira ngwendero daye ali ku Blantyre chifukwa choti atana satira a church anaitanis mama kuti acha anapeza miss call soina ya Sambalupa omwewo akauza da tinyamuke masana osati mama ono masana kuti itakwana anaphika nsima tinadya bwinobwino chilichonse lunch yathu kenaka nanduza da tiyeni munditenge mukandisiye ku Airwin ndinatenga mugalimoto nali anthu atatu ine ni mwana wanga ndiwo titafika ku Airwin tinalowa ndiakuti madam munthu amene walowa apapa masantri amene anali panja apo munthu amene walowa apapa ndi aidini ndakuti basi ndikachita paki ukoko ndine ndimayendesa ndine then tinaenda ndikuchita paki kenaka aidini ache mwali mwabwera ndabwera basi namba kumapasana mamoni pamene kuti pasapasa mamoni kenaka naona Sambalupa akubwera Sambalupa atabwera kuti ndachedwa ine ati tizipitane amene muli bwanja ndibwinaka tinapasana mamoni kenaka nanyamuka anthu aja kukakwera mu ndege jedalira ine napanga reverse kubwerera na mwana wanga kumapita ndetu kutuluka tinaiona ndege kupita changu cha mbali ina yake huko tinaenda sina kukhotera ku nyumba chifukwa makhala coordinates nakafika town nangofika town iwo anaimba phone kuti ndafika tili kuno ku Blantyre ndamwenda bwanja ataenda bwino inu muli kuti ndilo lati ni town mukutana ndifuna ndigule mavuji na fruits ndewa nada musagule fruits fadziro lija ndagula fruits ambiri basi ife natembenuka ni mwana uja kumapita ku nyumba iwo anaimba asu kawiri basi panopo tikungwembekeza kuti maliro achokere kuti tenge tizipita basi kenaka mwana ali bwanje zina za family yathu kenaka naimba phone kuti ndikunyamuka ndikupita ku Mzuzu nauza da mwende bwino ananyamuka kupita ku Mzuzu atafika ku Mzuzu anaimba phone ndafika ndili kuno ku Mzuzu taende bwino koma ndikuimbira ni beni chifukwa chonena kuti maliro sitinasise mu ndege munomo azacha bwino atamsisa maliro aja anaimbaso basi tamaliza kusisa maliro apa tikuyembekeza galimoto kuti titenge tipite ku hotel mwende bwino atafika pamene uja zina zili mayankho nsoza family mama wa anaimba phone simunapita kuthamanga ndadayi sinapita kuthamanga ndilipo bwanji ndada basi ndifuna ndikamsiye mwana ku school ifeyo panopo atuza kuti tipite ku Lilongwe
wakuza mukati ani kulilongwe ndanani kuti adupita kukatenga VP fa kufuna zangu chita nawo attend maliro akazangomaliza tizanyamuka kumabwera ndi inu chimene mupange ndikuti muzanditenge ku airport 3:30 wocha bwino ndananyamuka kunzuzu anabwera kuno kulilongwe atafika kuno kulilongwe anayimba sofoni ndaenda bwino kwambiri nde panopo tafika kuno kulilongwe wocha bwino pajalero ndi birthday ya nauzaye acha bwino ndingotumiza makobiri muyang'ane D0 oti mazuwa ano titengane tipite kumangochi ndene nafu so ngati mukuti tipite kumangochi kuti mandi ntchito mutani kuti amene ndauluka leromo ndoti ndikhoza kukhala ndi 3 days ina yake yopuma kenaka nakhala anandiyimbira sofone anazoti ndrama mwalandira nazoti ndrama ndalandira ziko mwambiri ndi akuti basi ababa tizinyamuka ine time tifuwa tikuona kuti magalimoto a VP akubwera acha bwino muyende bwino kenaka basi anayimba sofone kuti ndanyamuka panopo ndikupita nokunzuzu kuchokera kwa pamenepo ndi pamene ndinangomva patatha mwina 1 hour ndi pamene pamazamveka aya ndege sikuoneka aya ndege si ya VP sinafika aya ndi panakhala zokambakamba zambirimbiri kuchokera mwa social media mwina motero ndi inakwana nthawi ya past 12 makatenga mwana kupita naye kuti ndikamsiye ku nyumba tamutenga mwana uja nafika ku nyumba naona kuti anthu osali kuno kuti ndiauze kuti kwachitika chakuti kapena kuti tingokhala komabe anthu aja I think anali ataziona pa social media kenaka chamma past 3 kunabwera amwachandi tabwera kuno timafuna tikuuzeni ndege imene amayendesa madamu sikuoneka yayi ndeti apangira kuna kuti musamangova pa social media ndi anthu achanoza koma kuti bambo kulibe ali kushwaya tipita komweko ndi anandipeza atandipeza anandiuza amwene timakufuna neno ndena uza acha bwino ndineyo atimati tikuuzeni kuti ndege imene amaloka madamu sikuoneka ndeni nafusa mwachandi kuti ndege yanu ikamachoka ku airway kupita kuna kulikoseka ku Blantyre maiona akuti timaiona ndipo timaziwa kuti ndege panopo ili pakuti chabwino nanga ndege yanu ikachoka kunoko ku Malawi ikamapita kunja ngati ku DRC kuja kaipita ku South Africa maiona akuti timaionanso ndipo timaziwa kuti panopo ili pakuti ndenanga ndege ikukuvutani bwanji kuti muione apa panzuzu pomwe papa ndiyo anana kuti ano chifukwa chonena kuti fusema mwafusa ndrona koma amene anga yankhe ni mabwana anga ndocha bwino ziko ngombera basi tapita zina zizo zonse tizikuuzani mene zizikhalira kuchokera pamenepo basi omwe onso panalibe report lina lilonse ndimangomvera kuti oyayi ndege ija lero akuti akuisaka aya ndege ija panopo zikutere aya ndege ija basi anthu apezeka atamwalira pana kuzafika pa nthawi imene timazamva nozuna kuti iyayi maliro ono abwera lero iyayi maliro abwera ma koma sitimamva communication yenene from the government inali communication yokuti timangomvera pa social media anthu akaimva anthu amene anali pa mtendereko akaimva mati mwina tu akuti maliro aja abwera lero pena timamvera ngati anthu aku church amwina maliro tu akuti abwera lero basi akayembekeza iyayi akuti mawa akuti iyayi basi kuzafikizana pamene maliro abwera anadzera kuzomba anagona kuzomba ndimunyamuka nokaika kuthyola ndikafika pamenepo ndoti ndamaliza ziko ngwambe chair tupempeni kuti tipange observe 1 minute silence tipempha tose tiyimirire. Lawrence Selemani use muntende. Tithokoze kuti mwayikira umboni wanu ndipo mwafotokoza zimene inuyo mutakukumbukira
panyengo imene inayowawa kwambiri. Tikupemphani kuti mungotimvetsetsa kuti kukhala mafunso ena ndi ena koma mafunso ali ndi cholinga kuti atithandizire kafukufuku wathu wa ndege. My members floor yatseguka kuti tipange nawo engage amavuto ngwirinji. Tiyambe ndi Dedza Kasina, kenako Dowa Kasangazi, kenako Kasungu North. Ziko. Ziko mkwambiri chair mwina kudzera kwa chair ndiyambe ndi kupepesa kwa inu bambo Ngwirinji chifukwa chotaya okundika wanu akazi anu chifukwa munjira imeneyi. Imvani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera ku Dedza Kasina. Komabe imene akambira cheyamo pali mwina mafunso awiri atatu amene ndimafuna mwina mutithandizeko kupeza maansala kuti athandizireso pamene tikupanga kafukufuku ameneyi. Choyamba ndimafuna nditamvetsetsa ulendo wa pa 9 umene amapita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu umene mumayankhulana ananenapo bwanji kuti ndege yawo popita anaenda bwanji kapena nkhani ya za nyengo zinali bwanji tsiku limene la pa 9? Ziko ngwambi committee ndi chair. Atafika ku Mzuzu sananenepo zoti ndege ili ndi vuto kapena china chilichonse. Chimene ananena iyo ndi choti ayenda bwino. Achoka ku Blantyre kufika ku Mzuzu. Ziko ngwambiri. Ulendo wawo obwera ku Lilongwe ngati ndinamva bwino mwina mundikoza anakuza ni mmawa wa pa 10 June kuti akupita ku Lilongwe kukatenga a vice president. Madzulo amene mayankhulana nawo pa 9 sanakuzeni ndi choncho? Iwo anandimbira mama akundiuza kuti panopo tikupita kukanya pa 10 tikukatenga vice president. Koma tsiku limene pa 9 palibe chimene ananena iwo kuti akupita kwina kulikonse. Kapena ndifunse kuti pamene anakuyimbirani kuti tatsika tudikira zatitenga tupita kokagona. Nthawi imene mudayankhula naso kapena kuyankhula ndi munayankhula mama wako? Yeah. Tinalankhulana atachoka ku Blantyre kuti tikunyamuka tikupita ku Mzuzu. Atafika ku Mzuzu anandiyimbiraso kuti andafika koma ndikuyimbirani bwino chifukwa choti panopo tangotera kumene. Thank you. Panopo tangotera kumene ndi akasisa malirowa ndi pamene ndikuyimbireni bwino. Chabwino. Zachitika abwera amwajande akufotokozerani tsiku limeneli kuti chama 3 o'clock kuti ndege imene amaulutsa nawo akazi anu yasowa. Sipanabwereso mwati mungopanga confirm ngandava bwino kuti simunalandireso uthenga ulisochekaso ku ntchito after tsiku limeneli? Zona panalibe uthenga wina uliwonse. Ena amene abwera komanso ripoti lakale lija limakamba kuti padabwera process imene achibale amakaona nkhope kapena ukapanga identify the bodies achibale awo. Sindikudziwa zimene zinu munauzidwapo kapena mukudziwa amene anakapanga identify thupi la malemu akazi anu kuti ndili? Ineyo ndimakhala ku Zomba. Maliro anachokera ku Mzuzu akuti anachokera ku Mzuzu ndikubwera kuno ku Lilongwe. Ndanachoka kuno anali ku Lilongwe kuno anayikaka ku mochale yanji ndife timangomva zambiri zotiri ku Zomba. Tsonyeza kuti palibe wakubanja aliyese amene anatenga na process ya kuno kupeza makatupiwa funso lubwera ifayo paliso nkhani yokhuzana ndi imene amapanga identify thupi. Panali nkhani ya kuyeza matupi amenewa autopsy ngati mudava kubanja mudauzidwapo. Of course akunena kuti akubanja ena analipo ena naye imene ndako ntchito kwawo. Ino munadza imira nawo alipo akuzidziwa kubanja kwanuko kapena anapanga ndako ntchito? Ngati anapanga ndako ntchito inuyo ngati akubanja report limeneli anakuuzanipo zokhuzana ndi autopsy report iliyonse?
komiti pamene ankakhoza zimene zozo ife sitimaziwa china chilichonse ndipo sitinauzidwe, koma kunali achibale amene anabwera kunoko amakhala konkuno ena amakhala kuMombasa, anabwera kuzakhala nawo kumochali kumene anamva kuti m'bale wawo ali kumene koko, then amangomva kuti mkati tikukonza matupi, sanauzidwe kuti mwina kuli zoti mapostmortem kunalibeku zimene zozo. Mapostmortem amenewa mene ena amakafusidwa mwina kwenkwale yoyamba ija munamba mwavapo kapena kuuzidwapo? Inkwale yoyamba tinangomva kuzona kuti anthu aja anachitidwa postmortem, titafunsa kuti report likuti anana kuti mpite ku OPC mukafufuze china chilichonse. Ndi munakafufuza kapena mufuna komiti kuthandizeni kapena mufuna postmortem ya nyawani? Ndioneka kuti tithandize yakaleyo kapena mufuna kusema imene ili current. No, amafuna kuti yakale report la current ya imene ilipo autopsy report yo kapena mufuna postmortem ina? Tufuna postmortem yakale imene inapangidwa chifukwa tinangomva kuti ati kunapangidwa postmortem, komanso timamvera zimene zokuchokera pa social media, not communicated kuti akunena kuti kwakuti kwachitika ayi. Pomaliza ena amene anali ndiye mabanja ena anatumizidwa anayimbidwa mafoni kukatenga katundu wawo amene achibale mwina anatenga anapezeka pa ngozi imeneyi. Iniyo ngati yakubanja zinthu za malemu akazanu alipo anakuyimbirani ku foni kuti mwina panapezeka izi zatengeni and kunali kuti kunchito kwawo ku Malawi Defense Force kapena kunali ku polisi? Kunabwera foni yochokera ku area 30 anandiyimbira ine kuti mukhoza kubwera kuti muzachita identify zinthu za akazanu. So ine malingana kuti tinali othodwa ndinawuza kuti no, I can't make it. Then tinatumiza munthu wachibale mphawo kupita ku polisi ku area 30. Anamuza kuna kuti ayi lero ayi, anazungulira kumwena kangapo ayi lero ayi, kupitaso ayi, anasiya. Kenaka ni pamene no amazayimba kuti lero akhoza kubwera. Ndana akampasa kumene kuja zovala zimene mujumbo zimene mchikwama chawo chimene ananyamula mama usiku limene ankachoka ku Zomba sichinapezeka ayi, komanso foni itakhanga kuti yaphwanyidwa foni yonse. Chabwino cheya mwina kuchokera kudedza kasina ndime pamenepo. Zikomo kwambiri cheya potipatsa ife anthu akudwa wakasangadzi mwayi oti tifunseko mafunso. Poyamba ndi ajoine anzanga kukupepesani inu bambo Mavuto Ngwilinji chifukwa cha ngozi imene inagwa mnyumba mwanu. Imfa ya ngozi imakhala yowawa kwambiri, tikupepesani pa imfa imene inagwa mnyumba mwanu munjira ya ngozi. Ndini mafunso awiri. Funso loyamba ndilakuti mmene akazanu anachoka ku Mzuzu kubwera ku Kamuzu International Airport mutayimbirana nawo anafotokozapo chiyani zokhudzana ndi nyengo imene nali munjiramo choka ku Mzuzu kubwera ku Kamuzu International Airport? Ndipo ndimafunanso ndidziwe ngati anafotokozapo mavuto ena aliwonse okhudzana ndi kayendedwe ka ndege. Zikomo kwambiri cheya. Pamene panali pa 10 June atachoka ku Mzuzu kufika kuno ku Lilongwe, pamene sindiuza kuti kanatera kulia ukwawo kukanatera kujenoko, koma chimene choyambirira atatera ananena kuti mwaswera bwanji, naye nkhala ndaswera bwino kaya mwana mnakamusiya ku sukulu. Nina kuti nakamusiya ku sukulu ife tayenda bwino tafika tili kunoko ku Lilongwe. Chimene ananena sanakhuzepo china chilichonse cha ndege kapena kuti ayi china chilichonse sanakhuze. Zikomo kwambiri cheya. Funso lachiwiri pa ngozi imene inachitikira mwina nkutheka kuti mmakhalapo ndi mafunso aliwonse okhudzana ndi imene ngozi inachitikira kuti mwina mungayifotokozere komiti ino kuti mwina ingathandizike kuti ifufuze mmene inu mmakhalamo ndi mafunso? Zikomo kwambiri cheya. Mafunso sangalephere. Munthu amene naluza ndanena kale kuyuza komiti kuti anali akazanga. So akazanga
pamene machokedwawo amene anachoka kuchoka kunoko kupita ku Mzuzu sipangalephere mafunso akati monga ngati ine ndimazifunsa kuti chinachitika ndi chani, kuti pana akazanga kapeza kuti anyamuka kuti ndapita koma tikumane 3:30 ku Zomba airbase, ndi ngati kunali chinthu chinayo choti chimavuta sakanandiuza, mafunso sangalephere. Monga inu ndakuwuzani kale kuti anali akazanga. Yes. Mdziko wambe che. Mafunso anga ndi amenewo. Chair Unzonzi Vai, kenako Dedza Mayani. Zikomo kwambiri Chair potipatsanso mwayi anthu aku Nchewu Dzozimvayi kuti tiyafunse mafunso bambo Mavuto Ngwilinji. Poyamba tikupepeseni bambo chifukwa chotaya okondedwa wanu, mumve kupepesa kuchokera kwa anthu aku Nchewu Dzozimvayi. Funso langa loyamba ndilakuti kodi maliro amenewa anakayikidwa kuti atachoka kuno ku Lilongwe, manena kuti simuzidziwa kuti kumotchaleko zidayenda bwanji kadakasungidwa motchale yakuti, koma ndikhulupirira pomaliza mudali ndi mwayi odziwa kumene malemu adakayikidwa ngati bambo akunyumba kwawo. Atachoka kuno maliro anakayikidwa kuti. Nziko wambe Chair, ndanena kuti tinachita kupempha chifukwa ananena kuti maliro akachoka kunoko angoyenda straight akafikire kumanda, ndi tinapempha kuti aya zingatheke munthu amakhala kuzomba amapemphera kuzomba muduse nawo kuzomba kuno, ndi anadusa nawo kuzomba amafika usiku ma 9 to 10. Atafika kuzomba anagona pakapa kipatu, mama wati nalawira kupita nawo kuthyola, koma kunabwera communication yochokera kukuboma kuti maliro akayikidwe isana kwane 10 o'clock. Ziko wambe Chair. Chabwino tili pomwepo munakamba kuti eniyo ngati bambo akunyumba menezi china chilichonse chimachitika kumotchale inuyo kunalibe, komanso achibale ena amakhala kunoko ku Lumbadzi ndipo padali mwayi onena kuti adali nawo kumotchale komano sanauzidwe china chilichonse. Panalibenso mwayi onena kuti achibale akachita identify thupi la malemu ndichonjo. Atakhala I think anapita ku mochale ka 4 mwina kupita masiku anapita kumandenga masiku a 4 ngati asali masiku atatu anthu achibale aja kupita, koma samaloledwa kulowa nkati kuti akaone maliro. Ndi siku lina akuti anangu auza kuti maliro anu ndi awa, tikungotenga anthu atatu oti akachita identify maliro, ndi anapita nkati muja kukaona, ndi pamene no amatsekera kuti mama wa 7 o'clock munyamula maliro anu muzipita nawo koma mukaike the same day. Chabwino tili pomwepo achibale amene anakaona anakachita identify thupi alipo. Alipo amakhala kulumbazo. Chabwino mudakwanitsa kuyankhulana nawo kuti kuwafunsa kuti thupi la malemu linkaoneka bwanji, komanso at the same time timamva ena amene anakhala mpando amene munakhala kunena kuti amayitanisidwa zovala zoti malemu akavale. Sitikudziwa inoyo ngati bambo akunyumba kapena achibale amene anali pamenepo adauzidwa za uthenga umenewo. Ziko mwambi Chair, kunabwera munthu kuti titumize zovala zawo za chisilikali kuchokera ku Zomba ni ma bedsheet abwere kunoko ku Lilongwe, ndi tinatumiza zinthu zile zinabwera kunoko ku Lilongwe, zovala ndi ma bedsheet. Ziko mwambi Chair. Dedza Mayani. Ziko mwambi Chair. Bambo Ngwilinji pepani chifukwa choluza okondedwa wanu mwanjira imeneyi. Anthu akudetsa Mayani akupepesani kwambiri. Ineyo mangofuna ndidziwepo kuti kodi monga mwamboni zina zimene zinabwera tinauzidwapo kuti panali mwayi okatenga zina ndi zina zimene anatola pa ngozi. Munkufotokoza kwanu mwanena kuti chikwama sichinapezeke, foni inapezeka yoonongeka. Nimangofuna ndidziwe ngati alipo katundu ina aliyense amene inuyo munapatsidwapo kapena amene anatoledwapo pambali pa zimene mwanena kuti chikwama
sichinapezeke. Pali chilichonse chimene mukusungapo zikomo. Pa nthawi imeneyo ine ndinawuza kuti apite akatenge amene akulumba zindi azilamwanga chifukwa chonena kuti ine ndanena kale kuuza komiti kuti ndinali wothodwa singanatheka kumalira maliro ndikumachita follow up kuti foni akazanga kapena zovala za akazanga nyango ngati imeneyo mwina komiti ena nosina kufikireni pano ndi zinthu zoti umadabwa olo nyumba mwako kukhala kulowa kudabwa kuti ndizoona ndi zinthu zimene zachitikadi nanga chachitika chifukwa chani. So nyango imeneyo olo munthu wina aliyense amene wabwera kuno kuti mumfunse kuti unkaona chani kapena umagani akuwuzani kuti ndi nyengo yovuta yoti sungathe kukumbukira kuti chabwino ndipange ichi kapena china ndi nyengo yovuta general. Ziko ngwambe iche Pepani kwambiri, pepani. Ndiye kuti mwanjira ina mukutanthauza kuti mwina zina ndi zina anakuthandizani ndi azilamu anu. ya nauza azilamwanga kuti mukuthauzira hando ineyo sindingakwanisa. Ziko ngwambe iche Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza chair ndi mangofuna nditadziwa munadzanena pamene ankanyamuka kubwerera ku Mzuzu atatengana ndi vice president kuti ndi foni yomaliza imene anakuimbirani. Ndimangofuna nditadziwa kuti amakuimbirani nthawi yeneni imene nthawi yake imaonesa kuti inali ndege ikunyamuka kapena itanyamuka kapena ili pafupi kunyamuka. Mukuganiza kwanu ndikuziwa kuti mwina mmene ndegeyo nthawi imene inayikidwa koma nimangoganiza kuti nthawi zina mwina pokhala pilot atha kuimbirani mwina atayiriza kale ndege ija. Nimangofuna nitadziwa ngati munatolapo china chilichonse kapena inali foni mmene nthawi zonse mumalandirira. Zikomo. Ziko ngwambe iche nthawi imene amandiimbira kuti afike nalo imene amachokera ku Mzuzu kubwera kunoko atatera kuti ndafika ndili ku Lilongwe ndetayenda bwino panopo tizidikira vice president kunyamuka kuti akabwera tinyamuke tizibwerera tizipita ku Mzuzu. Ziko ngwambe iche Mwalanje North. Ziko ngwambe iche neso ndi joine zinzanga kupereka chipepeso kwa inu abambo Ngwilinji pa zovuta zimene zinaonekera banja lanu komanso mtundu wonse wa Malawi. Tili mafunso awiri ngati si atatu. Funso loyamba ndiloti kodi masiku ena malema akazanu akakuti mina ali pa ulendo zimatha kutheka kuti kupangana communicate ali mlengalenga ali airborne mwina through text kuti mwina any kind of communication kuti airborne zinachitika kuti amatha kupanga nthawi zinopanga communicate ali mwamba mlengalenga pamene pali mwina kuti kugwira na lamya. Ziko ngwambe iche palibe amati akamauluka ngati talankhulana ali pa ground ndikuti akandiimbiraso ku destination umene afika iwo. Ziko ngwambe iche Zikomo. Mwatiuzanso kuti kupatula mmene anabwera bwana Mwachante panalibe communication ina iliyonse imene mnauzidwa apart from kumapanga follow pa social media kumaona kuti zikuchitika mwakuti mpaka ndithu zoti amwalira zoti mpaka maliro kumafika kuzomba mnazira makamaka pa social media kapena ma sources ena inform kuchalichi kapena mazinza ena kuti achibale ku ntchito kwa madam ku MDF ndiliti mana bwera kuza kuuzani officially za mmene zinthu zinakhalira ngati kukuza ndani. Ziko ngwambe iche
ndanena kuti chiyambire uthenga umene unachokera ku MDF unabwera ndi amwe achande kutilongosola kuti ndikuopa kuti taopa ife kuti muziona pa social media koma tichoona chenichenicho kuti ndege sikuoneka imene amayendesa madamu kuchokera pomwepo palibenso communication ina iliyonse imene inabwera kuzafika date la lero. Zikomo kwambiri. Zikomo ndiye palizi ganizo zingapo zikulu zimene zimachitika pa nthawi imeneyi ma decisions pali pakambidwa nkhani ya ma autopsy pali nkhani yoti kamaliro anyamuke achoke uku adusire uku amapanga ndi ndani ziganizo zikulu ngati zimenezozo pamene inu ngati amunawo simumafunsidwa chilichonse. Zikomo kwambiri kuyambirira chita na communicate ndi mulamwanga ndi mulamwanga timampempha kuti apempheni kuti mwina mwake ngati kungakhale kuti apereka diesel kapena petrol ochokera ku Lilongo kupita ku Thyolo kwina kuti onjezere ifeyo kuti abwere kunoko azasazikane ndi anthu ampingo ndi anthu ena amene timakhala nawo kenakano ndi pamene no amazadena kuti ano alola kuna kuti maliro afika ku Zomba koma kuchokera kwa kuzombako angoenda straight akafika ku Thyolo so akayikidwe mmama omwe. Zikomo kwambiri. Pana fusidwanso makamaka nkhani ya autopsy mwana kuti simunamve kapena kuti mnangomva mwina so kuma social media kuti anthu apangidwa ma autopsy after ngozi tamvisira kuti anthu anazayitanidwa after ABF atapanga report yawo sindikuziwa ngati munapita nawo kukamvera nawo report imeneyo. Zikomo kwambiri inakuyambirira naitenedwa ku commission of inquiry yoyamba ndi pamene ankanena kuti anthu aja anapangidwa ma postmortem muli nayo malipoti awo ndi tinaona kuti aitilibe china chilichonse ndipo situkuziwa pamene amanena kuti mupite ku OPC ali ndi madokumenti amenewo. Funso limene mwafunsa ino unaona kuti kunabwera kuzatulusa report limene sinabwere nawo naye fani nazoona kuti zinthu zimachitika zinthu zambirimbiri koma ine simachiona chothandiza chache monga ngati kwa ineyo ndi sinabwere kuzamvera nawo zimene zikomo kwambiri. Zikomo mene ndaonera ndi mene ma communication amayendera kuwame paja kumakhala amati inchatu banja amene ndi inchatu unalipo chabwino ndiyeno pali nkhani ya compensation kapena ma benefits after zachitika zonsezi munayitanidwa kapena kuti ambe kupanga ma process a ma benefits a malemu madamano. Zikomo kwambiri choyambirira tinalandira foni yochokera ku Thyolo DC kwa DC kunena kuti kunoko kwabwera payment yanu imene ikukhuza payment yoti ma benefit ya madamu ano amene alandira kwambiri anagawa pomwepo anana kuti atenge kwambiri ni mwana kenakano ine anandigerako ka percent ina yake ndikuzagera makolo awo. Zikomo kwambiri. Zomba Thondwe. Zikomo kwambiri. Naneso mundilola ndiyambe ndikupepesa bambo Ngwirinji aino munadusa nthawi yowawa makamaka sopotengera kuti akazano anali mmodzi mwa mapiloti amene dziko lino limadalira nthawi zambiri zimavuta kuti azimayi akwanitse kufika mpaka na pa pilot pepani kwambiri. Ndimafuna mungotsimikizira chifukwa anzanu pafupifupi onse amene abwera akamankhani ofana nako ndi anu kumbali ya mene anapezera foni ambiri amene kuti mafoni anaswedwa modabwisa ena mpaka na anabweretsa ina yoti tione ndimafuna mutipatse chithunzithunzi ngati komiti
kuti mwina umbona tuzikhala tizoona kuti ukuyenda motani. Kuoneka kwa foni imeneyi kunali kotani? Zikomo Chair. Foni inatsweka pakati kuti yotaya osati sogwirisidwa ntchito ayi. Na pakati ndi pakati pa Nokia ndili nayo Nokia yanga ngati koma inasweka pakati ndi pakati. Nde sinalisoti ngagwira ntchito ina iliyonse. Zikomo komiti. Zikomo pepani pa chimenecho. Nde munanenanso kuti atakuyitanani kuti mukaone katundu ameneyo. Mutatuma nthumwi kuti zikaone ndi kutenga katunduyu. Mungotsimikizira nyumba ino kuti atapita ku polisiko anabweza atapita ku maulendo angapo kaya munati osachepera atatu. Ndi choncho? Atapita ku maulendo osachepera atatu anabweza. Zikomo Chair. Zikomo nde mwina kungotsimikiza kuti mwati bagi sinapezeke. Mwina kudzera mwa Chair anafunsa anzanga kudedza ngati sindikulakwitsa dedza kasina ngati sakulakwitsa nkhani ya autopsy. Pamene tikuyesera kuti mwina tipeze chilungamo cha zomwe zinachitika. Mukhoza kukhala okonzeka atakhala kuti chifukwa tikuyembekezera kuti mwina kubweranso akatswiri okuti tione kuti chinachitika kwenikweni ndi chani. Mukhoza kuthandizirapo atakhala kuti atipempha kuti tiunikireso. Ndizoyenera kuti ife tizaziwe chilungamo chenicheni kuti chinachitika ndi chani. Chifukwa tikamakhala timangokayikira kuti kapena ndi chakuti kapena ndi chakuti kapena ndi chakuti si tikuchiziwa chilungamo chenicheni. Zikomo Chair. Chair, that's all from me. Thank you. Okay. Timalizise ndi Zomba City South. Oh. No. Lilonge Mudi. Zikomo kwambiri Chair. Pepani kwambiri Bambo Ngwirinji. Anthu aku Lilongwe Mude akulira nanu limodzi. Pepani kwambiri pazovuta zinachitika. Mundilole ndingofunsako mafunso pang'ono. Mukulankhula kwanu munanena kuti mutapita ku Commission of Inquiry anakuwuzani kuti panachitika autopsy ndipo zinthu zimenezo zili ku OPC. Mudakhalako ndi mpata wopita ku OPC ko kuti tipite tikaone atipatse document yawo ya autopsy. Zikomo Chair. Ine sinakhale ndi chidwi chopita kukasatira zimenezo chifukwa ifayo pana lero mene mukunena ndimamva kupwetekabe ndipo ndimalire. Volo kubwera kwa kuno kungobwerera kuna kuti ndikanakhala kuna kuti sinabwere mwina ziko likanadabwa kuti chimene asanapitira awa ndi chani. Zikomo Chair. Zikomo koma muli okonzeka kuti autopsy imeneyoyo monga funso linafunsidwa kale kuti ichitikenso kachiwiri mukhoza kuvomera kuti ikachitikenso kachiwiri? Zikomo Chair. Yes, chifukwa chimene kufuna ife inayo monga ngati madam anasiya mwana ameneyoyo panopa akwanisa zaka 7 next month. Mwina siku lina azakhala ndi funso lokuma ndifunsa ine kuti where's my mom. Nanga mayi anga kuti zinakhala bwanji. Chifukwa olo siku lina langa anapita ku education visit ku Airwin. Anandifunsa ine kuti do you know akuti mayi anga amaenda St. Donia 228. I said who told you? So I think ndi mmene namulankhulira anaopa kuti angapitirize kulankhula. So siku lina pazafunika umboni weni kuti ine nzamuonesa kapena yena azamuonesa kuti zinachitika chonchi. Zikomo Chair. Zikomo kwambiri Pepani ndikhala ngati ndikupangabe kuti ndimve bwinobwino kunena kuti muli okonzeka kupanga kuti autopsy ina ichitike koma yoyambayo simuli okonzeka kuti muione. Ndi choncho? Zikomo Chair. Yoyamba ndanena kale kuti sitinaone timangomva kwa anthu kuti izi zinachitika moyo. Inquiry yoyambirira inali funso omwe kuti kunachitika chakuti munamva tinawuza kuti ayi sitinamva. Zikomo Chair.
zikomo kwambiri cheya funso langa linandira nkhani ya foni imene inaswekayo pa ndege imeneyi muli nayo? Foni imene inasweka inabwera yoti olo munthu sangathe kugwiritsa ntchito, so inenso sinafune kuziona china chilichonse chimene chinachitika pa zimene anakatenga ku polisi atandiuza kuti tatenga chakuti tatenga nauza kuti I don't want to see it. Zikomo kwambiri mwandiuza kuti izo tomwatenga komano ine sindifuna kuti ndizioneso ayi. Zikomo kwambiri cheya. Ayi zikomo kwambiri ndimafunsira ichi chifukwa zikumathandiza kwambiri. Ngati zinatithandizira ena ake anayibweretsa foniyo ndeti natha kuiona foniyo ndezi kumathandizira kwambiri kakhalapo foniyo komano sitinganene kuti chifukwa chani simudayisunge kapena chani izozo ndi nkhani ina monga mwanenanso kunena kuti muli ndi chisoni chachikulu. Ndimafuna ndifunse nkhani ya ku mochale. Mumakumbukira tsiku limene maliro adanyamuka kubwera kuzomba kuti azipitirira kupita kutcholo kukayika? Zikomo kwambiri cheya, tsiku limene sindimalikumbukira monga mmene ndanenera kuti zinthu zambiri pamene zimachitika zambiri ndimangoona ngati ndikulota chifukwa sindimaganiza kuti zachitikadi ndesi tsiku sindimalikumbukira. Zikomo kwambiri cheya. Chabwino cheya, pepani cheya ndimafunsafunso ilili chifukwa chonena kuti mukulankhula kwanu munanena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera ku mochale kuti akatenge thupi lizipita kukayika kutcholo. Ndiye nonso ndikukumbukira kuti ripoti iyi kunena kuti ripoti a inquiry akunena kuti IMDF adapita kunena kuti achite nsanga autopsy yawo cholinga chonena kuti mwambo wa maliro ukachitike. Ndiye ndimafuna ndione kunena kuti kodi zikukhala bwanji chifukwa pakukhala ngati pali chidandaulo chachikulu kunena kuti padatenga masiku 3 kapena 4 anthu akuyendera ku mochale. Ndiye chifukwa chake ndimafuna kunena zimenezo. Koma usolanga lomaliza munanena kuti adakuuzani kunena kuti malirowa akayikidwe isadafike 10 koloko kummawa. Adanena chifukwa chake chonena kuti maliro akayikidwe mofulumira? Zikomo kwambiri cheya, zinthu zambirizo samanena chifukwa chake koma ife tinangomva kuti amene anali kuno achibale anawuza kuti maliro pamene mukutenga mukakafika nawo ku tcholo mamawa by 10 akakhala atayikidwa. Zikomo kwambiri cheya. Zikomo kwambiri. Nde ndimafuna kungomvetsetsa kuti kutero konso simudafunse kunena kuti ya chifukwa chani ati tikayike isadafike 10 koloko kummawa simudafunseko ufikira lero lino simukudziwanso chilichonse? Zikomo kwambiri cheya, monga ndanenera kuti masiku amenewo nalino olira nalino kunali kovuta kuti ndizifunsaso kuti akuti ati chifukwa chani akuti chifukwa chani akuti chifukwa chani akuti chifukwa chani. Zinthuzo zinabwera mwangozi mwazizizi zinazozo sitikuzikonzekera monga mmene ndakuuza kuti pa 10 pamene popo pamene pamachitika ngozi inali birthday yanga ine nabadwa pa 10. So kunali ine ndimaganiza kuna kuti mmene anandiuza kuti ndikakutengani mukanditenge ku airport 3:30 ndimaganiza kuti sono mmene wondo kuti tikupita sono ku celebration kukachita celebrate the birthday yanga. Zikomo kwambiri cheya. Cheya ndizomwezo. Zikomo kwambiri. Asanatheke musanapatse Zomba City ndimafuna nditango wafunsa kunena kuti kupatula foni china anati munati ndi chani chimene adakatenga alamwano ku area 30? Panali zikomo kwambiri cheya, anakatenga foni ndi zovala munali zovala ndi zinthu zina zawo zimene anayenda nazo koma zinapezeka kuti zili mu jumbo. Chabwino cheya mundilolabe kuti ndingowafunsaso funso kuti alamwanuwo munali ndi mwayi wafunsa kuti zovalazo zimaoneka bwanji? Zikomo kwambiri cheya, zimenezo ndikuyankhaso ndikubwerezaso nena kuti sindinkanachita follow up malingana ndi ma situations amene tinali nthawi imeneyo. Zikomo kwambiri cheya. Chabwino cheya, ngati nkotheka mwina tigayireko ma details a alamu awo kudzera through secretariat kuti mwina tichite follow kuti zovalazo zinali mu condition yotani kuti tikhale ndi picture polingalira kuti anzanu ena amene anakhala pamene pa mafotokoza condition ya zovala amene zimaonekera
mati zinali mafuta okhaokha, so ndikhulupirira zimene zitotithandiziraso kuti mwina tithe kufufuza bwinobwino. Zikomo kwambiri. Soko tingomvetsetsa kuti pali zinthu zina zimene wakulephera fotokoza ta condition imene anayina ndeti kamafosafosa lomwelo munjira ina tikhala ngati kuti tikukakamiza zinthu zoti iwo sangathe kukumbukira nde tikhale very conscious tikamafosa ena do akasangazi. Zikomo kwambiri chair. Ndimangofuna ndimvetsetse chifukwa fundo imene ndikufuna ndifunsepo ndiyofunikirabe ku komiti kunoko. Mwanena kuti mulamu wanu atatenga foni ndi katundu wina inuyo simunathe kuziona mpang'ono pomwe. Zikomo kwambiri chair. Ndanena kale kuuza komiti kuti ine ndimakhala kuzomba, azilamu angawo amakhala ku Lumbazi, so apolisi atayimba ananena kuti ine ndibwere kunoko ndizachita identify. Nanena kuti sindibwera kumeneko chifukwa choti incident iyi yachitika kumene, nde I would delegate someone kuti abwere kumene koko azaone. So atatenga nanduza kuti ndimafuna tizitumize zinthu zija kuzomba nazo kunoko kuzomba zizapanga chani. Chinthu choti chaonongeka zinthu zina zonse zimene mukuziona kuti zambiri zonse palibepo chifukwa choti zibwerere kunoko zitayina komweko zimene. Zikomo kwambiri. Afusada kalipobe tukangati nkhani tukitali chisatu because you can mukhoza kuona amene akuyankhira ndeti zingobwerezabe momwemo atifotokozera china chilichonse. It's a different question, Chair. Sorry, Chair. Okay. Zikomo kwambiri Chair pondipasa mpata Kasungu North kuti ifuseko funso limene likusiyana mwina ndi mafunso ena onse amene afusidwa. Pepani kwambiri Bambongwirinji tikupepesani anthu a Kasungu North nawonso ndiodandaula makamaka aziko lathu la Malawi ndi kuti labwerera mbuyo kupeza pilot ndi munthu wosowa kwambiri especially mzimayi. Pepani tikulira nanu limodzi. Funso langa ndilabwera ponena kuti munanena kuti communication ndi boma amakhala ngati samakuziwitsaniso ya izamaliro kuti kapena zinthu zimotere. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi kunakhala ma inquiry ena ife tisanafike. Kodi ma inquiry awawa ya ndege ija ya ku Germany ya BFU komanso inquiry ya imene anachita institute aboma mumayendera nawo limodzi kuti muzimvesesa zimene amapanga kafukufuku wawo. Zikomo kwambiri Chair. Ndafotokoza kale akandifotokoza mwina ndikachiwiri kapena kachitatu. Anatitana ku commission of inquiry kutifunsa kuti kodi mene mukufunsa mukulankhulira ino kuti postmortem mwina ichitika munaimva chakuti zomwezi mukubwereza ndedi nauza kuti ayi ndeiwo aja natozona kuti report la postmortem lili ku OPC pamodzi ndi death certificate zili kumene koko. Titapita munthu atapita kukafunsa anangompasa death certificate chimene tili nacho as of today is death certificate. Zikomo kwambiri Chair. Ayi zikomo kwambiri Chair. Somba City South. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndipepese kwa Bambongwirinji ndi banja lonse, banja limene ndinkaliziwa timakhala kudera kumodzi. Ndi pepani kwambiri, pepani. Anthu ena amene anabwera amafamilies ena ananenapo ndithu kudandaula za nkhani za ndalama zimene mabanja anu alandira. Ena kutero ndalama zochepa kwambiri komanso pali mbali zina za ndalama zimene sizinalandiridwe. Mwakambapo za desk gratuity anakuitana ndi kutyolo koma kuti palinso ndalama zina zimene mwapasidwa zimene tikudikirabe kuti ndalama zimenezo ziperekedwe. Mabanja ena kudandaula kuti ndalama zimenezi zabwera zochepa komanso zina sizinabwere. Timafuna tingomva kwa inu Bwana Bambongwirinji kuti kwa inuyo nkhani imeneyi yayenda bwanji. Zikomo kwambiri Chair. Nkhani imeneyo ndiyomvetsa chisono kwambiri chifukwa
mutati muone komiti anthu amene waja pamene ankachoka ku Zomba kupita ku Mzuzu ndikuchoka ku Mzuzu kubwera kunoko ku Lilongwe samayembekeza kuti afa kapena achita ngozi ngati imene inachitikira pamene pachitikira. So mabanja ambiri kwaona kuti mukhale nawo chonchi mwina swena mwaona kale zikumvesa chisoni chifukwa choti ndalama zimene analandirazo ngati alibe pokhala ndi kuti alibiretu pokhala. So ngati komiti itakhala kuti mwina mwaganizire ku anthu ngati amene aja kwathandiza in terms of kuti mwina ndalama zawo zituluke mofulumiza, komanso ngati komiti mongofunsa ngati ikanakhala ndi mphamvu ikanadandaulira mwina kuboma kuti anthu ena aja mapeshoni awo azachite graduate mwina pa zaka zawo zimene ankaganizaso. Fwa anthu ambiri amene mukuwaona kubwera aja akuvutika kwambiri, akuvutika kuti mwina anapita kwa DC kulandira koma even olo cement sangathe kugula kuti akapangire foundation ya nyumba ziko mwambiri. Yeah, tikumvani ndipo zikumaonekadi kuti amene akumabwera nkhani kumakhala imeneyo kuti akuvutika kwaperi. Ndi tathokoza tikufuna kuti nkhani imeneyi imene mwanenera kuti tiziwe kuti chinachitika ndi chani, ndipo mmene achiyanenera komiti ino ifuna ipange zimenezo. Ndiye panabweranso anthu angapo pamene mwakhalapo ena sakumakhulupirira kuti inali ngozi, akumati mwina ndi ngozi 50% kapena mwina kenaka kanachitika mbali ina 50%. Tikupaseniso mwayi kuti kodi imeneyi mukamayiona mati inali ngozi kapena chilipo chinachitika. Ziko mwambiche monga mmene ndayankhulira kuyambirira kuti kuchokera pa tsiku limene kunachitika zimenezi kumakhala mafunso ambiri oti olo ine sindimatha kuti ndi ayankhe. Pali tsiku lina kapena pakakhala tsiku lina kumambambezeka una kuti wapita kugona mwina wadya kapena kuti kumangobwera basi kuti kuyamba kuganizira zomwezo kuti kumwe zinthu zizi zinachitika bwanji, nanga zinthu izizi zinatheka bwanji kuti zifika apa, nanga why me. Mafunso ambirimbiri ziko mwambiche. Pepani funso langa lomaliza ndifunsa mmene makaperekeza ku Airwing munalongosola kuti munakuma ndi bambo Aidini Malemu komanso Malemu Sambalopa pa tsiku limeneli. Mayi Ngwirinji anavala uniform ya mtundu wanji? Tingofuna tiziwe ya tsiku limeneli ndakakondanso ndakaziwa uniform anavala pa 10. Sindikudziwa ndifunsa bwanji funso limenelo mwina poti ife ngati azibambo azimayi kamalongeza mwina timatha kukhala busy ndi zina pomwe tikamayenda ife iwo ndi amene amatilongezera nthawi zambiri. Ndimuona amene mungayankhire ku masiku ili makaperekeza kuzomba Airwing kuti anavala uniform yanji. Ziko moche ziko mwambiche achimwe funso limene lindivuta kuyankha because zinthu zonse kapena zabwino kazo zonse zinangoti zachitika. Even memory yanga imalephera kuganizira kuti zinakhala bwanji kapena anavala chani kapena zinatani. Ziko mwambiche. Tithokoza kwambiri kuti mwatikomera mtima kuti tilankhule nanu. Mongofuna ndiziwe Malemu thupi lawo linali la mphamvu, anali athanzi medically mene maonera inuyo amadwala kapena panali china chilichonse chimene chikanatha kuwaletsa kuti pa ulendo woyendetsa ndege asakwaniritse bwinobwino. Ziko mwambiche akazanga ina anali very fit ndipo komiti nimati ndikuuzeni lero ifeyo kumbali ya umoyo tili medical aid yathu yabwino kwambiri ku Mazimu, komanso tili ndi medical yathu yabwino, medical scheme yathu yabwino kwambiri ku Discovery ku South Africa. So akanakhala kuti anali wokuti akudwala mwina ndikanawuza kuti tiye tipiteni ku South Africa kapena tiye tipiteni ku zipatala zomwe za ujenezi. Siko mwambiche
koma yankho ndilo kuti anali fit ndiponso amakonda zothamanga zoti even mwina iwo ndine amene angakhale anali amphamvu ndiwo zikomo kwambiri. No, zati basa chithunzi chomalizira chimene timafuna timvetsetse. Sindidziwa ngati muli ndi mawu ena omalizira apart from zimene mwananenapo za welfare zina ndi zina kapena mawu owonjezera. Zikomo kwambiri chair ndi komiti yonse. Mawu osiriza ndonena kuti tiye tikamakhala pa dziko lapansi chinthu choyamba kwambiri tiziopa Mulungu, tizikhala ndi nthawi yokapemphera, tizikhala nthawi yokumkumbukira Mulungu. Anzathu amene mapemphera lachisanu pitani ku mzikiti mukapemphera, anzathu amene mapemphera loweruka pitani ku chechi loweruka mukapemphera, anzathu amene mapemphera la Mulungu pezani nthawi yokuti muzipita kukapemphera. Enanu mwina munalembalemba ntchito m'manyumba mwanumo, aloleni azipita ku chechi pafupi kaya ku mizikiti. Ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa siku kapena nyengo zimene zinadusa ineyo ndikanakhala kuti sine mapemphera mwina sena simukanandipanga interview lero mwanamva kuti ndinamwalira. Zikomo kwambiri. Malangizo amphamvu kwambiri and ineyo ndakonda kuti mawu amene akuchoka mkamwa mwanu chifukwa mwina kuchoka kwa munthu wina kukuwuzani zikanakhala zovuta anthu ena, koma inuyo ndi umboni kale kuti tisataye chikhulupiriro. Ndikulimbikiseni njira imene mwayitengayo. Ambuye apitirize kugwira nanu ntchito komanso akusamalireni. Tikuthokozeni kuti munabwera kuzakumana nafe. Tikufunirani zabwino zonse, muyende bwino, mutha kumasuka ndikumabwerera. Zikomo.